abangaziyo bangazi njengomfundisi chef pastor. Once wahlangana noNkulunkulu, wahamba noNkulunkulu, uyamazi uNkulunkulu, uyokufikela la ukhona. Mina my only prayer ngibackslide. I told God ngamtshela ukuthi ukuthi I am the chosen one, uzongilanda la engikhona whenever. Yeah. Then I had a special visitation. I want to know the encounter you had, that special visitation with God. It's a special feeling. Okay. It's a special feeling la khona, because God is a spirit. Mayesefika ufikile. And it's a very nice feeling. It's angazi ukuthi ngayichaza kanjani. If waba baptized by the Holy Spirit, you can feel ukuthi yash he's here. Yabo. But if ungakazi ube ne personal encounter, then I started being door to door preaching the word. Like door to door, abomaki. Yeah, door to door, telling people ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda. Hayi ke uXolani Sabelo bethunani i-ex-husband kaVuyokazi Nciweni ibikwi the venting podcast kaGogo Skhotheni. Then ke uXolani ebethetha phange siqu sakhe, hayi ke sathi tune in siqonda mhlawumbi noba zikhona izinto ke zakaziveze mhlawumbi ngomtshato wakhe noVuyokazi bakwenze kantoni kwathini. Wathetha ke uba hayi yena yayingazange yaba iminqono yakhe into yoba abe kwi relationship nomuntu owaziwayo, yinto eyazenzekelayo leyo. Iyona nto ke asothuse ngayo kule interview, kodwa shem Nkosi mayinixolele indlela endihleke ngayo. Uye waveza into ba yena wayengupastor chef usindisiwe, so uthi wayengupastor eseva icawa ezimbini, uyeva. So ke sana nanku bethunani upastor Xolani ethetha ngendlela yensindiso yakhe. Can you mamela? I am a Christian. I'm a born again Christian. Okay. I did backslide. I backslided after I was married before. I got divorced in 2019. Oh. Okay. So I backslided there. No, I backslided 2020. Based on the things ebezingangihlali kahle endlini yokukhonza, yabo. I'm the one who left the church and then I left God. Okay. And then my life became a mess. In fact, I was supposed to release a book written that way. I left God and then my life became a mess. I served God from 2010 until 2020. Abangaziyo bangazi njengomfundisi chef pastor. Oh, you were a chef? I mean, you were a pastor? Yes. So I served different churches. I served different churches in KZN, like 2 churches. But it happens that whenever you ungena odageni, whenever ubimat, then the people osebenza nabo osensimini, they don't help you, they don't care about you. I did backslide and then I came back because I once had a personal encounter with God. Ngiyamazi uNkulunkulu ukuthi ungisuse kuphi wangibeka kuphi. So ke kule interview abantu ke becinga mhlambi ke uXolani uzawuthetha kakhulu nge-relationship yakhe kunye noVuyokazi nedrama eyenzeka between yena nomama omntana ke noVuyokazi. Khange ke shem athethe nto ininzi nge-relationship yakhe noVuyokazi. Uthe nje yena zange wafuna uba kwi-public relationship okanye uba kwi-relationship nomntu like owaziwayo, kodwa ke abantu bathi ke ngoku kutheni ukwi-podcast ngoku xa ungumntu caba bungafuni wena uba sebantwini okanye ukwaziwa, but here you are ukwi-podcast. I-majority yale interview uXolanisana ewe uthethile ngomsebenzi wakhe nobukhule kanjani kwikhaya elinjani lecawa, umama ke engumuntu ophekayo naye ke wakuthanda apha upheka, mama ke caba webaker, so wayavela apha ipassion yakhe ke noba for into ezidibene noba kanti uyapheka. Uthi ke wasindiswa phaa ngo-2009 2010, so wangulo mntu ke ungupastor ushumayelayo uguqula abantu for 10 years, and then ke after wadivorsa ngo-2019 2020 wamka enkosini, then ke ibomi bakhe ababuright. Utsho ke basesukuba ne-personal encounter kunye noThixo kabini. So nangoku uthi uThixo umfikele ngokwese-UK wathi makabuye, so utshintshile ke bethunani. Kodwa ke ngoku into enhlekisileyo ngeyoba uye wathi abantu kukho le nto ithethwayo uba uyakuthanda utshata yena, kanti yena kaloku ukhule kwikhaya apho kungekho bantu bakipitayo, wonke umntu uyatshata. But ubaby mama wakhe wayethe kwenye voice note bezitrenda echaza uba wayehlalisana noXolani
so uthi yena ebomini bakhe zange wahlalisana ndiqomba lo muntu uminterviewayo akho nto ingako ayaziyo ngoXolani, so hence engazumbuza uba hayibo umama umntana akho nje sithi nanihlala kunye kunceda nokunceda but wena ngoku njengoba uphesheya awubasapoti nomntana. Andiyazi ku-YouTube abantu bayathanda uba nelakha yo-interviewa ngabantu abangenzi research ngabo, banike i-viewers izinto abafuna uziva ngalo mntu. Andithi mhlawumbi kufanele buye phaa wothetha ngoVuyokazi kwathini, siyasazi isitori sakhe noVuyokazi, so it's fine, but at least ubonakalisa ukuthi ikhona i-research aye wayenza ngalo mntu am-interviewayo. Xa kuthe kwavela into akwazi umbuza, uyabo, ebonisayo ukuthi noko ikhona i-homework ayenzileyo ngalo mntu. Bekufanele umzekelo umbuzile ngoba kuye kwavela abantu abaninzi besithi ubatyala imali, yabo, then aziphenduleleni uba hayi ayikho loo nto leyo okanye hayi andibawela uthetha ngaleyo into mhlawumbi inamagqwetha okanye hayi isayilungisa loo nto andibawela uthetha ngayo, uyabo. At least simve umntu inguye ongafuni uthetha ngaloo nto leyo, not uba wena ungabi sambuza nombuza. What's the point? Uyatsho ke uChef Xolani noba unencwadi kufanele uba uyikhuphile echazayo uba I left God and my life became a mess. Uthi ke isezawuza loo ncwadi, so ke sawuva xa sekuthiwa ikhona iphumile. Mhlambi ke ngoku iyabe seyinayo nale chapter yakhe esiye thina samazi ngayo yoba ebelobole uVuyokazi, and then kenzeka le drama iye yenzeka ke kumtshato lo wakhe waphela nazo zonke izinto ke ebetrenda ngazo. Uyachaza ke uXolani noba hey into yotrenda ewe zikhona izinto ezipositive kuyo, I guess uyaziwa, then uyakwazi usebenza nabantu, but then kwelinye icala ke ngoku nabantu izinto abazithethayo ngawe ziyakwazi bazibe ne-negative effect kuwe. Uthi omnye umntu ongomelelanga angade athathe ubomi bakhe, so that's how bad things got, I guess ke nakuye. Kodwa ke ungcono uba ebengekho lapha eSouth Africa, but uyatsho ke ba xa ekwi-events abantu bayakwazi abanye bamrecognize. Uthi noba sowubona umntu ephethe ifowuni awuyazi noba uyakufota na, so ke yeah zikhona i-negative things about ezi zinto zotrenda okanye ukwaziwa. Mhlawumbi ke kule ncwadi yakhe ke sayibona chapter ayawuthi athi open up about everything, sive uba kanye kanye ngokuya wayehamba eyolobola uVuyokazi wayezama ukwenza ntoni. But anyways ke izinto zikhangeleka zirayithi bethunani. uXolani ukhona uyafaka ke nee-videos ekunye nomntanakhe, kumnandi, so inoba ke uzama ulungisa ubomi bakhe bethunani. Sonke siyazenza ii-mistakes, so ke noXolani naye ungumntu uyafana nathi, akho mntu perfect. Andiyazi ke noba mhlawumbi ikhona i-chance yoba bangalungisa izinto, noV acele uxolo okanye hayi akho kubuyela apho. Kanti ke nitsho ke nakho uba nicinga ntoni ngale nto ke uXolani esithi yena ngoku ubuyele enkosini kwaye wayenguchef pastor. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.